No, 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 se no c'è un po' di animale Fai un bicchiere di vino a casa Uno, uno, due, uno, due, tre Mezzanotte sai che io ti vencerò Ovunque tu sarai sei mia Ti stringerò il cino nelle braccia Dove prima tu brillavi E' diventata un pugno chiuso sai Cattivo come adesso, non lo so mostrato mai E quando mezzanotte viene Se davvero mi vuoi bene Pensami mai solo almeno E dal pugno di tutta una carezza Nascerà E poi saluto Ok, ok E se ci fosse uno spartito canterai Però tra di noi basta Bravi, bravi, bravi